Qhov tshiab, qhov no yog qhov twg na? Ha? Los. Tuaj si ntawm no, nws lub npe tawv los kuv tsis tau paub los. Muaj paj paj, muaj daw chaw da dej, ib pliag peb mus da dej ib si. Mus zaum saum no los yom? Los peb mus zaum tod. Ua chaw noj haus lom zem thiab. Zoo nkauj thiab lom zem heev lauj. Mus txog kiag tom qhov chaw lom zem kuv qw ib teg li os. Dhia plaws rau dej kiag. Thij phim sab. Lawv cov tsis muaj pas ntsia dej zoo dai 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 ib na yom. Ua tim muaj lub qhov tsua no. Tim mus tim lub qhov tsua na. Pas dej. Ua, zoo nkauj dhau. Txoj siab tiag, tej no txoj siab ntxiv lom zem li os. Neeg coob no na, hnub no yog poj niam ib hnub zoo tshaj plaws, ces tab sis cov poj niam ho coj peb tuaj si thiab. Rau tim no, mam mus zaum phooj ywg tom no. Nyob puag tom tod los? No mas. Ib pliag pem kuv mam tsom rau nej saib na. Pem koj puag pem, laj siab. Ua, qab zeb qab tua zoo nkauj tshaj yom. No mas. Pem no. Roob zeb roob tua. Qhov zeb qhov tua pem tej no. No xwb mas. Qhov zeb qhov tua siab. Nkag rau hauv os. Ib pliag peb mus saib pem cov dej pem lawm. No, los zaum si noj, tam no yog dab tsi ne? Qhob noom noj si. Ntawm no yog maj kham xwb na. Cov qaub qaub los? Qaub thiab qab zib thiab ntev kawg li mas rov qab tau noj dua na. Nyuam qhuav tuaj pom muaj no xwb. Tuaj txog nram no, muaj qos liab tib si lawm, leej twg nyiam noj qos liab ces nyob no lawm. Cov no yog qos liab ploog lawm cov no. Luag tej ib txwm hais qos liab ces yog cov no. Cov no yog cov maj kham nyob puag pem hav zoov xwb os cov no. Cov no lauj. Ho cov no yog cov qhob noom uas lawv ua hauv zos xwb, tsis yog cov pem hav zoov. Lawv kib hauv lub me nyuam yias me me aiv na. Koj tau kuv pom na. Kub li os. Qab li ho cov no na. Kub li. Ub, tshoov no neeg tseem nyob coob kawg thiab. Qhov no nyob ze ze zos neeg nyiam tuaj.